Juar. Ho Samaj Live ra ape man ko em surte ladaram. Hula 1 April 2024 Sombar musing Kuntpani ria Kolan Mondal Public School ria udghatan hubayana. Namakan kobor lekate pichle sal April mahine rege nen taid re school bayo cha mente silanyas hubalen taikina, ondo mi sirme bitere ge bayinete tiyeriana. Ondo nen satre tege nintare ol padhao sesen lagid admission ko sesen tan geya. Kuruduru ria ungkudu sudite maskal ondo patuwe ko eladara dureng lote eyobiana. Ondo nen Kolan Mondal Public School ria uddesyo je mone sideng ko chine mina, ina lagid te charity ren sachu mahoday jagar masal keda. Abu nen Kolan Model Public School do Kolan Educational and Charitable Society pahte bayo kana mente kaji. Sikcha lagid do school ko do mena. Sarkari school ko eso pure mena. To main chij do abu onko jo main prime mena, main maksad do ina kata iwa. Mendo sath re abu sanskriti ko, abu bonga buru ko, ina ko, ina ko, ina ko. Inate, ando bada chij, abu nen school re sabse bada visheshta jo mena. Ina shayad din mane chita school ko ina jachun mane school ko, ina kato amde yeni. Ina chira mena chi, abu sath re alag alag kshetra re vishesh, mane safal ko mena kowa. Expert ko mena kowa. Na ese pure banker ko mena kowa. Ese pure teacher ko mena kowa. Ese pure engineer ko mena kowa. Ese pure doctor ko mena kowa. Railway ren marang padadhikari ko mena kowa. Endo en leka abu Jharkhand sarkar ren padadhikari ko, central government ren padadhikari ko mena kowa. DSP, BDO, CO lekan ko mena kowa. Commandant ko mena kowa. Colonel ko mena kowa. Endo nen lekan ho ko, abu nintare nom ko ruchi ko lelke te. Cha ako okon kshetra re nom ko ayapa bramte ako senang kana. En kshetra re, en ho ko madhyam te abu na te training bo makowa chi, ek jankari bo makowa, okon hon agar kaji re kaji chi, defense re ke senang te na te nom lagi tayari re. En lekate sachu mahoday jagar keda chi nintare ho samuday ren hon ko abu sanskriti, kala, sundureng, bonga buru iman iman lekana ko bu eto kowa. Ondo akin jagar masal keda chi nen charity chi nen school dinga tan re ipen ipen taid re nala nokori tan padadhikari ko dinga ko em tana. Niya Jharkhand re ekmatra ho samuday dwara sesentia school okona chi +2 jong hubana. Enloge kobor namakana chi Bir Sahid Gangaram Kalundi tikine sahadat divas re 4 April musing ipen ipen taid kore raktadan sibir rike kana. Ho Umbul Trust Chaibasa Paschim Singhbhum paite Samudayik Bhavan Kokchor re sita 9 baje te 4 baje jog raktadan sibir sesena. En leka ge Ho Samaj Yuva Mahasabha Purbi Singhbhum paite Jamshedpur rio 4 April musing raktadan sibir sesentia mena. Ondo Sahid Hastal Iligada rio dinang 4 April 2024 Gurubar musing sita 10 baje te 4 baje jong raktadan sibir sesentia mena. Enredo mar haga ondo misi ko raktadan jivandan karyakaram rio bu misencha. Enlo tege Ichakada Kai Bandh Birodhi Sangh Kolan paite 4 April 2024 musing Bir Sahid Gangaram Kalundi tikine sahadat divas re hatu Iligada re samast Munde Manake ondo Kolan wasi ko bu ila darao tana. Hudei ating tan buddhijibi ondo samast samajik sangathan ko ape man ko im surte bu ila darao tana. Chikichi nen musing nen taide tege nen dam roddo ishi lagid esu marang paisla huba otia mena. Inate hatu muti de te pete pete tan mar hodo ko bu bita ojuncha. Nen kobor ayum ke lagid esu supure bitiam ape man ko. अब अगर तुम लोग नए हो तो सब्सक्राइब करो, वो जो लाल वाला बटन है उसके साथ स्कैम करो या फिर महफिल जमाओ, मुझे नहीं पता, बस क्लिक हो जाना चाहिए।